Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dhahra zahirin, radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin, wa qala radiyallahu anhu. ولما قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم الغنائم يوم حنين أمر للعباس بن مرداس بأربع قلائص فاندفع يشكو بشعر له وفي آخره: وما كان بدر ولا حابس يسودان مرداس في مجمع، وما كنت دون امرئ منهما، ومن تضع اليوم لا يرفع. Manakala membagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang dibagi oleh Nabi, al-ghanaim, akan harta rampasan, akan harta hasil perang. Hasil perang menang Nabi. Nah, Nabi menang tadi itu ada ngarannya harta rampasan, yaitu dibagi-bagi hasilnya itu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi dapat si Abbas bin Mirdas ini waktu perang Hunain, pembagian harta ghanimah empat bagian, sedikit. Fandafa'a, maka kada terima sidin. Yashku bi syi'rin lahu, mengadukan isi hatinya dalam sebuah syair. Jadi dibawa dalam sebuah syair. Kada katuju hasil keputusan daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isi syairnya ini menyinggung lawan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وما كان بدر ولا حابس يسودان مرداس في مجمع. Tidak adalah perang Badar dan tawanan itu merendahkan akan Mirdas di dalam satu perkumpulan. Dan engkau terlebih menghinakan aku di antara perang Badar dan tawanan itu. Kalau engkau sudah menghinakan aku dengan membagi harta ghanimah sedikit, ومن تضع اليوم لا يرفع. Siapa yang engkau rendahkan hari ini, tidak ada lagi yang mulia. Inya merasa dirinya kada dihargai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi pun berkata, "Iqta'u anni lisanah." Tolong tatakakan ilatnya si Mirdas. Tolong tatakakan ilatnya si Mirdas. Jadi zaman Rasulullah ada orang yang kada terima pembagian ghanimah, harta hasil perang, yang inya merasa sedikit lalu menyinggung dalam syairnya bahwa inya dihinaakan oleh Rasulullah, tapi kada dapat menyambat, cuma menyinggung. Ujar Nabi, tatak ilatnya. فذهب به أبو بكر الصديق رضي الله عنه. Kemudian datanglah orang yang bijak mendatangi, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Datang kepada Mirdas tadi. حتى اختار مائة من الإبل. Lalu disuruh pilih. Artinya, hakun betatak ilat kah, hakun nabus anu kah, tebusan kah, 100 unta. ثم رجع. Kemudian buliklah Abu Bakar Siddiq. وهو من أرضى الناس. Ini orang paling bijak, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. فقال له صلى الله عليه وسلم, lalu Nabi bertanya kepada si Mirdas, "أتقول في الشعر؟ Apakah engkau itu berkata seperti itu di dalam syair? Menyambat lawan aku, menghinakan lawan aku, menyalahkan lawan aku pembagian harta hasil perang." فجعل يعتذر عليه. فجعل يعتذر إليه. Maka setelah merasa salah, meminta uzur dan meminta maaflah inya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umpat dihimat kada perang, uyuh banar kada, wajar aja sedikit. Ada nang lain uyuh lawan lapah-lapahnya, wajar aja banyak. Nah, lalu minta maaf, ويقول بأبي أنت وأمي إني لأجد للشعر دبيبا على لساني كدبيب النمامة. Demi abah dan mama ulun, jadi ulun teucap dalam syair qasidah, muntung ulun ini gerewet-gerewet kaya samut, kada kawa manahan-nahan. ثم يقرصني كما يقرص النمل, dan menggigit-gigit seperti menggigit-gigitnya samut. Apa bahasa wahini tuh? Gatal handak bapandir. Nah, bahasa Banjarnya gatal handak bapandir. لا أجد بدا من قول الشعر. Kadada lagi nang ulun dapat selain daripada akhirnya tapander jua. Gatal handak bapander. فتبسم صلى الله عليه وسلم. Senyum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وقال لا تدع العرب الشعر حتى تدع الإبل الحنين. Katanya Rasulullah, orang Arab itu tidak akan bisa meninggalkan syair sepertinya unta kada kawa meninggalkan anaknya. Artinya, itulah kebiasaan orang apa, Mekah, nyalah. Kebiasaan orang Mekah bilanya ada apa-apa besiir biasanya, biasanya. Bila ada apa-apa besiir, bila ada apa-apa besiir, kaya itu tuh. Jadi jar Nabi, ai sudah ai, kada kawa ai. Ya Allah, nang ngaran istilahnya apa? Adat urang Arab bapander tu pasti lewat syair. Itu. Hanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam habis salat subuh jua membagi harta ghanimah. Hasil perang banyak nang dibagi. Subuh itu kenapa sasak masigit? Tahu pang cagar napa bebagi-bagi. Tahu nya cagar babagi-bagi. Nya kaitu pang. Kaya babuka puasa jua tuh. Pasti nang mencari babuka ni nang nyaman. Mun handak maundang urang banyak tuh, nasi samin, kambing. Mun takana babuka puasa, bubur wara atau wadai wara. Nah, jadi bagus saja jua. Bagus saja jua tuh. Handak sasak lah langgar di Pondok Indah ni subuh, tukarakan pundut nasi subuh tu. Makannya kan nang sembahyang, banyak kam nang datangan. Tapi makannya imbah sembahyang. Apa mun balum sembahyang makannya? Bulikannya kena. Pina dapat roti berataan nih pakisahnya. Kada di muka ulun nih nah roti. Handak protes lah, kada kawa jua. Pian dapat, ulun kada. Pinanya sidin kada dapat jua nah. Nah, artinya kada masalah. Nah, bakumpul urang babagi, handak babagi harta ghanimah. Nah, jadi jar Nabi, unda lawan bubuhan nyawa ni, kalau apa ngarannya, miskin, unda kada takutan. Kalau miskin aja unda kada takutan. Nang unda takutanakan nyawa ni sugih. Amun miskin aja nyawa, pasti nyawa tu lawan Tuhan parak aja. Tapi mun nyawa sugih, unda takutan kalau nyawa bajauh. Maka tabukti kalau pander Nabi salah bah. Asalnya waktu miskin hadir terus ke majelis, imbah sugih kita lihat lagi. Ditakuni ulun nang guru, kenapa haur? Kenapa haur? Takuni pulang, kenapa haur? Babila paringnya ya. Nah, jadi Nabi itu sudah kaya itu sidin mahadapi urang. Sidin khawatir kalau pina sugih ini mahalangi lawan Allah Ta'ala. Nah, jadi mari kita sama-sama begawi mengejar dunia untuk akhirat, menuntut ilmu dan baamal. Jadi itu aja dah gawian kita. Dan doakan ulun nang sudah umur 40 tahun ini, mudahan Allah memberikan waktu dan petunjuknya bagi ulun agar supaya memperkuat dan menambah-nambah kedekatan hati dan jasad ini dengan baginda Rasul dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahan mudah. Oleh karena itu, insya Allah mun panjang umur lagi nih, ya Allah, nya umur kada napa, bebau lah. Al-jaizu bi haqqihi ta'ala huwa fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu ala wifqil iradah. Harus bagi Allah memanjangakan umur, harus mahandapakan umur. Kada memandang apa-apa, kada memandang siapa-siapa. Allah berbuat kada memandang anum, mun sidin handak mamatii, mati. Allah kada memandang akan sehat, amun sidin handak mamatii, mati. Apabila garing banget sampai penyakit sudah komplek Kasih, negara kasih, kada berubah keyakinan kita. Kalu pang imbah sudah babangat penyakit, taucap mati jua, kada. Kada. Tuhan tetap harus memanjangakan umur, harus mahandapakan umur. Nah, dari karena itu ulun beniat dan bantu ulun, tolongi banar pian nang membantu. Kalau kada bantuan pian, dimapa? Kayapa ulun handak bagamat beniat nih? Handak mautamaakan supaya terarah kegiatan kita ini sampai ulun kena menghembuskan napas terakhir, mati ini. Satu, mendidik dan memberi pelajaran kepada bini-bini ulun. Allah jua yang menentukan kena segalanya. Nang paham, nang paham, nang kada, nang kada. Kedua, berusaha begamat sedikit demi sedikit melajari bubuhan yang membantu di pengajian-pengajian. Mastar. Yang ketiga, berusaha supaya memahamakan pelajaran ini lawan masyarakat di majelis-majelis nang sudah ulun apa isi itu. Nah, tiga macam itulah ulun akan memfokusakan waktu mun panjang umur di 2015 ini. Maksudnya ulun, bantu ulun. Amun cagar undangan-undangan nang biasa-biasa aja, kada usah ginnya lah. Kena sikung dikabulakan, sikung kada. Sikung dikabulakan, sikung kada. Jadi betunggal. Mun handak haul misalnya di majelis. Kecuali nang tertentu lah misalnya. Mun kada, kada ai jua. Handak apa lagi pengantenan? Sini doakannya malam Ahad. Mudahan tuntung pandang dapat juriat soleh solehah dan nang itu karas. Apalagi misalnya orang nang di luar, Samarinda, Balikpapan, dan lain-lainnya. Jadi minta rela bedahulu aja. Karena ulun menyisaakan waktu nang sisa sedikit ini, perasa ulun akan ulun julungi mereka-mereka itu semua ilmu. Mengikuti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadada yang diwariskan selain daripada ilmu. Acara maulid, mi'raj, nah berelaan aja. Kalau handak silaturahmi jua nih di majelis cukup ai. Pian sama aja datang ke rumah ulun ya minta nasihat. Ya kalo? Hah? Mun di sini mah atau di majelis lain sama aja lah. Nah, dibantu nih, dibantu. Jadi sisa waktu nang itu ya sagan belalajaran nang itu pang. Jadi mulai malam Kemis, malam Jumat, malam Sabtu, malam Minggu, han, hati handak aja tulak acara haul, acara ini, acara itu. Cuman nang ngaran kewajiban, iih ai bakalah. Bakakalah aja tah. Nah, bantu, bantunya sederhana aja. Mun handak baelang setumat, ni kada, secirat sudah kupi habis. Sing bulikan jua, rokok guru separuh sudah dimintanya. Ya. Berharap mudah-mudahan Allah menolongi. Karena ulun manusia, hamba yang hanya beisi usaha dan ikhtiar, namun Allah jua yang menolongi segala-galanya. Mudahan, mudahan. Harapan dan impian ulun agar supaya semua masyarakat beisi ilmu, itu aja. Jadi apakah inya lagi kena, insya Allah selamat. Itu aja, kadada lain. Jadi apakah inya lagi aja tukang beca tapi beilmu, selamat. Tukang ojek beilmu, selamat. Nah, tempulu. Tempulu, tempulu. Awak pina belamak-belamak aja nah. Siapa hinak kada kawa lah. Eh, jangan dikira ikam sehat ngini. Timbul tajak bendera hijau di muka masjid Jami situ. Guru Ijuh meninggal ya. Nah. Ya Allah. Nah, jadi mudah-mudahan aku mendoakan aja jadi begamatan, begamatan. Doakan ulun lah, doakan, doakan. Ulun akan habiskan waktu ulun untuk meisi ilmu dan mewarisakan yang ngarannya lah ilmu. Nang supaya berataan ini beisi. Ulun kada takutan pian kada beisi harta, ulun takutan pian bungul, itu aja. Ulun hakun pian anu alim, biar sugih mbah tu lagi. Kada apa-apa. Daripada sudah miskin bungul. Sembahyang kada bisa, lalu kena jadi tukang beca, nah, kada sing sembahyangan. Jadi tukang ojek kada sing sembahyangan, jadi RT kada sing sembahyangan, jadi camat kada sing sembahyangan, sembahyang jua kada sah. Mun bacaan kada bujur, karena kada beilmu nih. Allah Akbarnya hilang. Bismillah. Iya, dompet. Nyala. Mudahan berkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan bantu ulun, bantu ulun, ganii ulun. Sekadar itu ja kada ngalih jua kalo, kada ngalih jua kalo. Nah. Mudah-mudahan, mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat wali-wali Allah, berkat guru-guru kita seberataan, kita ini dapat madad, dapat berkat daripada mereka-mereka itu. Ya kah? Nah, amun pian kada kawa membantu, kaya apa ulun? Ya Allah, itu aja. Itu aja. Itu aja. Alhamdulillah, nah, kaya ini, nah, maghrib turun, isya ikan. Ya Allah. Nah, palingan bapander-pander satumat sudah tuntung ai. Apa-apa jua, pian ada jua kena tugas, ya Allah. Nang begawi malam dah anu turun malam, ya Allah. Nah, nang begawi siang turun siang. Begawi aja selama pokoknya halal gawian itu, biar gajinya sehari itu semiliar. Kada apa-apa. Daripada haram. Ya Allah. Al-afatul asyiratu al-mizah. Penyakit mulut yang ke-10 itu adalah begaya yang kaliwatan. Kawan dijuhung, takuni kenapa begaya aja. Urang makan bebantat-bantat, beluka-luka. Wa asluhu mazmumun manhiyun. Bermula asalnya hukum begaya nang kaliwatan itu dicela dan dilarang oleh agama. Iyalah, kada disuruh. Illa qadran yasira. Nah, jadi bulih ja begaya sambil betetawaan, cuma kada rancak. Iya kah? Nah. Yustasna minhu, yang dikeluarkan, artinya dikecualiakan. Boleh, boleh, kada dilarang. Kada dilarang. Mau begayaan lawan bini, lawan anak, boleh. Sampai tetawa bini, sampai tetawa anak. Nah, boleh ya lo. Mun bararamutan, bini paan lawan bini kada rami jua pang. Ya Allah, ikam nih. Bini cengang, ikam cengang. Cengang. Gegayai bini, bini pulang digegayai laki. Cuma di tempatnya. Menilanjangi laki di majelis. Nang di tempatnya aja tah. Apalagi di ranjang atau dirarancaki begaya laki bini. Guring di mana? Di atap kah pian? Di ranjang lah, di tilam lah. Gayai laki, gayai bini. Mudahan, mudahan. Jangan nang pina bini patung, laki patung. Ini subuh mandi wajib. Hatan begawi tu ja hinip banar. Kadada nang suara terdangar tuh. Jaka jikir napas kah. Hinip tadi pang. Nih. Betakun kada jua lawan bini. Sorang bah sudah keluar cabut ai. Bini lagi balum keluar. Malang-alang lagi. Jakanya tungkat tu diguyang-guyang dulu tuh. Tapi nang di langgar ni pinanya kadada pang nang kaya itu lah. Tahu banar tuh. Tetahu pada guru. Nah, masih lah ya, kaya itu aja. Dah, kada bepandiran napa-napa. Urang begegayaan dulu, ya kalo. Bulih tu. Rasulullah kaya itu. Gaya lawan bini sidin. Besimban lah jar urang tu, besimban. Nah, jadi lalakian lawan bebinian amun kawa jangan muni mamatung. Model mamatung tu. Qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "La tumari akhak wa la tumazihhu." Jangan ikam mehual akan dingsanak seagama ikam, dan jangan digayai melewat batas. Jangan. Fa in qulta al-mumaratu fiha idza li'anna fiha takdziban lil akhi was sadiq aw tajhilan lahu, wa amma al-mizah fa mutayabah wa fiha inbisatun wa tayyibu qalbin, falima yunha anhu. Adapun mahual itu memang menyakiti, karena di dalam mahual itu berarti mendustakan kawan atau saudara atau maanggap bodoh lawan urang lain. Jadi pang mahual. Adapun masalah begaya itu menghibur dan hati jadi terhibur. Nah, kalau mahual akur, jangan digawi. Tapi kalau begaya, kenapa dilarang? Fa'lam annal manhiya anhu al-ifrat. Ya kalo. Nang melampaui batas nang kada bulih begaya. Amun begaya biasa aja bulih ai. Nah, jelas kada? Ya kah? Aku kada melawani lawan urang nang mengirim surat lawan aku, nang menjulung nas kitab lawan aku, nang ma-SMS lawan aku, kada kubalas. Bahwa di majlis kita ini dipadahakan urang apa ngarannya, menutup hati karena rancak tetawaan. Itu. Sampai inya ngirim dengan salambar dua lambar kertas kitab dalilnya tuh. Kada kubalas. SMS kada kubalas. Alim kah urang tuh? Kada kah? Ya kalo? Bekelahi banar ai ujungnya. Nah, ini nah, kada usah ngalih nih. Fa'lam annal manhiya anhu al-ifratu fihi. Nang dilarang tu nang melampaui batas. Nang kada bagus tuh, mulai pamulaan sampai pahabisan tatawaannya, mbah tu dipandir kadada. Iya kan? Jaka tidak almarhum Sekumpul tu ikam badahulu kada maolah lelocon pang di majelis sidin. Jaka tidak tuh. Hah? Maka bila sidin babacaan tu pasti loco, walaupun Parut sakit, burit berdarah, keluar pulang darah nitu dari selawar katok, cawat nih, jakanya cawat, anu apa, gamis, jubah, iya tuh betatawaan. Kita nang mendangar aja lagi nang dikira modelnya kada papa, katahu banyak banar sandangan sidin. Sudahnya apa, kepala sakit, sudahnya pulang parut sakit, sudahnya awak sakit, sudahnya nita baloloco aja gawian. Cuma ada ilmu nang dimasukakan di balik lolocon itu. Nah, kenapa jar guru tu menyampaikan kada belak-belakan? Ilmu rahasia tu kada kawa belak-belakan. Kada kawa. Memang kaya itu sudah anu aturan main ilmu rahasia tu, pasti melewat gaya, begaya lah. Kaya itu pang sudah aturan main mulai zaman bahari. Ya Allah. Kalu pang. Takena aku ni muntung ceroboh jua ikam. Cuma ku mati jua pang lah. Kada jua pang. Nyambat nang ada. Nah, menceroboh mah kada jua pang. Cuma mungkin kada katuju tu nya kada katuju bedahulu sudah. Maulah sangit. Aku misalnya begaya lah jaku, aku butuh ikam. Ikam butuh aku. Kita sama-sama butuh. Ceroboh lah tuh. Ceroboh jua pang lah, ada butuhnya nitu nah. Sakada nyaman jua pang didangar, jaka tu diganti pang lah. Aku perlu ikam. Ikam perlu aku. Nah, daripada supan kada sampai menyambat R, baik butuh. Kam tahu kada, jaka kada butuh kada sasak langgar ni. Paham kada? Paham kada? Hah? Jaka kada butuh kada sasak langgar ni. Butuh tu am sababnya nang melahirakan alam semesta. Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak. Jaka kada butuh nih, kadada alam semesta. Bujur kada? Bujur kada nah? Ranai. Ilmu rahasia tu kada kawa belak-belakan diungkai. Mun belak-belakan tu ngarannya kada rahasia. Bahasa Arab yang menutupi akan butuh itu ngarannya sirwal. Sirwalun, bahasanya kita Banjar, salawar. Bahasa Arab, sirwal. Sirwali apa? Sirwali. Paham ja lo sirwali? Rahasia wali. Ya butuh. Wali-wali semua punya rahasia. Rahasianya apa? Tuh. Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak. Itu rahasianya wali. Di hati mereka belah ja. Dada mereka tuh isinya butuh ja. Paham? Paham ada dulu nah. Ini pura-pura kah? Apa yo? Itu salah jua pang lah. Jaka tahu dimatii tadi mic-nya. Ampun ai, ya Allah. Laulaka, laulaka ya habibi ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Jaka kada nang itu, kada sasak langgar. Nang jadi langgar ni sasak karena ada nitu. Tuhan nang mahandaki. Kada pang Tuhan bagantung lawan nang itu, kada. Kada pang Tuhan maambil gorot lawan nang itu, kada. Tapi sidin ada handak. Nah, sekolah Arab ni pasti kalo nang menutupi nang itu apa ngarannya? Sirwalun lah. Bahari belajar madrasatun, sekolahan. Maktabun apa? Meja. Kursiyun, bangku. Qalamun, pulpen. Ya. Nah, doakan aku. Mudahan kawa bapingkut dengan butuh itu tadi. Nang kisah urang bahari tu bagagayaan. Bila pian bulik di majlis ini, apabila terjadi hal-hal yang tidak dikahandaki, maka pegang yang satu. Kuat-kuat pingkuti. Bulik. Kanapa kai mata kaur? Tegepak sedikit batu, anak rabah, kacak nini ai. Nini polos mamaham, kada paham rahasia makrifat nih. Urang gurunya tu bapander makrifat, ada nini ni mamaham lain. Pingkuti sidin ai, ampun kai. Uma, pisit, kai waktu itu kanapa jua batapih haja. Sebelum rabah, terdahulu kai rabah pada kendaraan. Ada nang guru kada salah kada bapandir. Bilanya terjadi napa-napa, pingkuti nang satu. Nini mamaham, bujur ja nini. Nya lain-lain. Pokoknya masing-masing meminum sesuai ilmu masing-masing. Pahaman itu timbul sesuai ilmu masing-masing. Allahu Akbar. Awil mudawamatu alaih, atau belawasan. Klikik, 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 klikik. Tuntung. Apa nang dipaham? Fali'annahu isytighalun bil la'bi wal hazali fihi. Karena itu kita ngarannya bermain-main. Yalah, bermain-main. Bermain-main tu, bermain-main tadi pang, bermain-main ya apa bermain-main. Wal la'bu mubahun. Kalau begaya bermain-main tu bulih ai, asa jangan rancak. Yalah, jangan rancak. Ini kada main apa ngarannya tu wahini? Video game kan apa? Hah? Apa ngarannya? PlayStation. Mulai isukan bermain sampai maghrib. Kada ingat lagi lawan nang lain. Nah, kada boleh. Mun sekali-sekali bermain, ayuha. Ya Allah, sekali-sekali main apa, bulu ayam tuh. Boleh, betapak. Olahraga ngarannya. Ya Allah, riyadhah. Sekali-sekali, wah, senam. Maangkat puhun. Puhun nang halus jua pang. Boleh, boleh olahraga. Nah, push up kah tiap malam nih. Wahini ada anu alat khusus nang diangkat tuh, mulai halus gitu lah sampai gunung. Oh. Nang betangkal di tangan sini nah. Oh, ada nang parut betangkal-tangkal. Ada nang sikung ni tangan kada betangkal, parut kada betangkal, nang itu nang betangkal. Kada mangarti jua pang fitness nang apa nang ini. Maangkat gayung lah, mangarti jua pang. Walakin al-muwadhabatu alaihi madhmumatun. Nah, bermula batugul, bilang kadada mandak-mandaknya lalu, nah itu kada boleh. Wa ammal ifratu fihi, adapun melampaui batas, fa innahu yurisu kasratad dhahik, wa kasratad dhahik tumitul qalba wa turisud daghina fi ba'dil ahwal. Kalau misalnya terlalu, itu kena rancak tetawa. Kalau rancak tetawa tuh hati kena bisa mati. Karena rancakan, mun sekali-sekali kada apa-apa, tanda himung. Ya Allah. Nah, bisa jua mewarisi kena ada hual begaya ini. Pada sebagian ahwal, jurang bahari napa, terlalu banyak begaya kena jadi kalahi. Ya Allah, terlalu nih banyak begaya, hujungnya kena jadi kalahi. Wa tasqutul mahabah wal waqar. Nah, terlalu begaya jua kena anu jurang itu kada hilang wibawa. Terlalu, ya Allah, terlalu. Fama yakhlu an hadhil umur fala yudhammu. Munnya kadada nang itu tadi, belawasan kada, melampaui batas kada, ya Allah, sekedar bujur jua lah, setengah seperapat bapender masalah agama, lalu mata urang ni najar digayai setumat, sigar pulang, masuk pulang ilmu, kan itu maksudnya tah. Amun nang serius tarus, guring kena urang. Kama ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Inni la amzah wa la aqulu illa haqqa." Rasulullah itu pernah berucap, "Aku ni penggaya," jar Nabi, "cuma nang kupandir tu pasti bujur." Urang tuha kadada nang masuk surganya, jar Nabi. Nah, manangis mintuha. Mintuha sidin manangis. Kada malang-alang manggayai mintuha. Tapi wala yaqulu illa haqqa. Nabi baucap bujur. Bujur. Urang tuha kadada di surga, jadi tukang ojek kada masuk surga. Tukang beca kada masuk surga. Nang bedagang-bedagang di pasar tu nah kadada nang masuk surganya. Ampihan lah bedagang. Nah, ya itu. Salah paham. Ada lagi lah maojek di surga? Dada. Ada lagi lah mambica di surga? Baapa jua mambica sudah bisi surga. Jadi mun tukang ojek kada masuk surga bisa. Mun urang kada paham tasinggung tak. Bungul banar itu jar. Mentang-mentang inya nang menuntut ilmu lawan baamal baibadat, unda nang tukang beca ni padahal kada masuk surga. Padahal bujur, tuan guru kada masuk surga. Itu ngarannya jaka bahasa wahini napa tu yo lah? Mahalabiu kah? Nah, kanapa yo halabiu ni di? Jaka mambarabai kah? Maamuntai kah? Ini kada mahalabiu. Sian halabiu, padahal bisa jua pelakunya lain halabiu. Iyalah. Illa anna mithlahu yaqdiru ala an yamzah wa la yaqulu illa haqqa. Rasulullah ini mampu begaya dan nang dipandir sidin pasti bujur. Jadi tolong doakan ulun, niat ulun, mudah-mudahan kita sabarataan. Ulun berharap satu, mudahan setidak-tidaknya masyarakat baisi ilmu fardu ain. Dukung, bantu, mudahakan ulun. Sudah waktu ulun berikan di majelis-majelis taklim, hakun ja bakalah. Kada kawa kemana-mana. Urang haulan sorang tertinggal. Urang umrahan sorang tertinggal. Urang kesana kemari sorang tertinggal. Hakun aja, insya Allah kada papa, ridha banar. Asal semenyaan beisi ilmu, ilmu fardu ain. Cuma bantu ulun, ganii ulun, itu aja. Mudah-mudahan bini-bini ulun, dan anggota Masta dan seluruh yang hadir di majelis, mudah-mudahan beisi ilmu. Mudah-mudahan beisi ilmu. Mudah-mudahan beisi ilmu dan beberkah hidupnya, selamat dunia dan akhirat. Doakan nang nyata ulun, ulun yang ianya minta doa pian, mudah-mudahan ditulungi, dibantu, diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah, al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم زدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. من استر عيوبنا وعيوب المعلمين عنا، ولا تذهب بركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك السلامة والصحة والعافية والعفو والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Minta ampun, minta ridha banar dunia akhirat.